De primeiro tenemos axendas pa apuntar cosas. As excursións, notas boas e malas. E cuando vamos a los conciertos, las citas me valen cuando no vas al comedor, cuando sí vas al comedor, las notas que apunta Victoria. Uns dos grupos, unha silenciador que ten aos compañeiros que falan moi alto. Y o portavoz levanta la mano cuando jugamos a juegos de elegir letras o también cuando contamos los puntos para conseguir premio superpremio. O recordador que teño que facer o recordar a que collan as gafas e cumplir as normas. E a encargada das carpetas, cando un neno ou nena de seu grupo termiña, dálle as súas carpetas e cando toca mates dálle o seu libro. Loitamos por equipos y se algún equipo gana 10 puntos le dan un premio, pero y si ganan 15 superpremio. Cuando la profe está en dice estatua, nosotros tenemos que estar estatua y si estamos en estatua nos dan un punto. Y cuando recogemos bien nos dá otro punto cuando estamos calados. Cando chegamos a primeiro hai Tranquilandia, donde vive Tranqui y unas botellas. En poder dicir cando estades enfadados, tristes e nerviosos. Chegar a primeiro temos o noso material no estoxo. Goma, lápiz, sacapuntas, tesoiras e pegamento. E se as perdemos, temos unha cousa dos xeitos perdidos. Facemos la asamblea un día a la semana. Cuando el otro compañero acaba, el otro tiene que resumir. Durante este ano fixemos algunhas saídas. Fomos a un concerto con instrumentos. Flauta travesera, piano, saxofón, batería, tubitos. Este ano aprendimos a atar os cordóns. E vemos algunhas pelis novas. Explicar o que hacemos nas mates. Restamos, sumamos, llevando, pegamos pegatinas. De forma somáticas. Cando chegas a primeiro, ahora investigas sobre os cans e tiburóns. Y tenéis de hacer caso a la profe y vais a saber los huesos de los perros y de los tiburones. Temos un calendario que nos dice donde vamos cada día no patio. Cando estamos no recreo, cuando suena el timbre, tenemos que subir y hacer unos.